Yes, pinapasakit tayo, Mama. Ubus so tinawag tayo, bobo. Pinalako, wala mo sa paganda siya. Siya lang, diyan na bong. Iway nila da ni Mamak. Aman, man, naluto ray baaw. Naluto ray baaw. Ate la, ate. Ninani, nani. Bakit siya? Mado, Mado, i-check mo may kin. May kaldero, may baaw, ano to la. Inalar ko, wala may bagat to si Mama. Kaya tinawag tayo bobo. Incheck, incheck ko. Incheck ko ba? Kasabi to siya pinapasumata. Ay, may uga, bobo ka, kato. Aman, atektek mi baaw. Ang panganda siya, galor.